Dia kenakan burung lovebird, anak-anakan seperti ini semuanya. Lihat saja seperti ini, burung lovebird semuanya. Ini masih anakan usia yang baru dimandikan. Ini baru pindahan dari ternakan burung lovebird ini. Halo Mbak Kiza, kan burung lovebird ini semuanya masih anak-anakan seperti ini. Banyak sekali anakan burung lovebird saya ini. Ini bukan itu edisi kali ini, yaitu ternakan burung lovebird yang begitu menawan.